Ey, venga, soque. A Diego no le dan miedo. Sí, porque él no tiene sabe, Daniel. Papito está... Sálgase rápido, papá. Rico. Viene el balcón. Ey. Ven, amor. Sálgase a la par de su mamá porque... José Daniel, lo que el muchacho dijo, a la par de su mamá. Alexis, creo. Ese es el balcón. Ah, no, Alexis José. No puedo verlo. Alexis. Venga, papi. Ey, rápido. Julia. Eduardo. Ey, sálganse, Katia, dígale que se salgan, que los van a regañar. Papito, ¿le gustó? Vengan aquí. Alexis. Alexis le gustó. ¿Cómo lo siento, Eduardo? Katia, sáquelo de la zona esa. Eduardo. Eduardo. Es apurándose. Hay que salirse rápido, mi amor. Las señas las hacen aquí. Alejandro. Vale, Alejandro. Me llama mi Alejandro. ¡Buenísimo! Para mi hermano. Sálgase rápido, vale. Rápido, hay que salir. Lo regañan. Viene Valeria. Va, me solté. No hay que soltar. No, mi amor. Sí, yo me solté. Para la próxima no hay que soltar. Porque eso es la... ¿Cuál le llamaría? También se soltó, yo también. Sí, pero es mejor no soltar. Siempre hay que... Eduardo.